Спорт уораҕайын икки мэндиэмэнин усталаах туоратыгар лыык курдук дьон мустан тимири кытта өрө тустар чулууттан чулуулары уу хараҕынан көрдүлэр, кыайыыга тэптэрэр уруйдаах хаһыынан айхаллаатылар. Сүрбайааһыҥҥа сүүмэрдээһини ааспыт 134 күрэсчит бастыҥ ааты былдьаһарыттан дьахталларга муҥутуур кыайыылааҕынан Нерюнгриттэн сүрбэ саастаах Дарья Черникова буолла. Соперники в этот раз достойные, пришлось побороться. У нас борьба была серьезная, но ничего, мы справились, идем дальше, дальше больше, дальше мастер спорта, следующие соревнования, пока готовимся дальше. Хас биирдии тахсыы көрөөччүлэр, ыалдьааччылар ортолоругар улахан долгуйууну үөскэттэ. Биир дойдулаах туһугар сүрэхтиин-быардыын ыалдьыы күрэсчиккэ күүс-сэниэ эбэр. Манна бэйэни кыайыы, бэриммэккэ ис күүскүнэн киирсии, бүтэһиккэ диэри туруулаһыы, түөрт сыл устата бу туһугар тохпут көмүс көлөһүҥҥүн боруостуур кыайыыны ситиһиигэ дьулуһуу элбэҕи быһаарар. 85 киилэлээх ыйааннар. Олега буолла бу икки Россия спордун маастардара тураллар. Бу үһүс помоска Владислав Захаров Чурапчыттан, уонна төрдүс помоска Руслан Лугинов Уус Алдантан. Ол иһигэр буолла бу күүстээх кандидаттар тураллар. Итинтэн оттон бүгүн мен абсолютно чемпион бу потоктан буолан тахсан кэлиэн сөп диэммин бэйэм итэҕэйтэрсэр. Саҥабыт дорҕооно сүтэ илигинэ Уус Алдантан 27 саастаах Руслан Лугинов Манчаары оонньууларын түөрт төгүллээх чемпиона буолла. Бүгүн эмиэ наһаа үчүгэй олох. Бара турар да бэйэтэ? Олох бэйэтэ бара турар. Рывокка рекордпун оҥордум. Рекордум бу иннинэ 155 этэ. Уонна билин кэлэн 105 этте. Аамый минньигэс медаллар була Манчаары геннер Бу хаха херин олимпиадата хабы сирин олимпиадата була Онно киһи Манчаары кайда олох киһи достойный этэр олох үс төгүллээх, түөрт төгүллээх, бэс төгүллээх чемпион мин диэн наһаа үчүгэй иһиллэр буолбатах да. Таатта басынан түһүлгэтэ маннык истиэнэтэ көмүлэһэр аҕай эбит. Киһи олох киирэ чэпчиир Тааттаҕа кэллэххинэ олох үөрэ-көтө олох дойдугар киирсэрим курдук Таатта. Сылтан сыл аайы таһыма үрдээн киирсиитэ сытыырхайан эрэ иһэр болгуону анньыы күрэһэ киһи муҥутуур кыаҕын, санаа күүһүн, кыайыы хайдахтаах сыраттан кэлэрин уонна минньигэһин көрдөрөр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.